Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháng cóoror Ruháingga báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 4 tarík, 4 mac, 2025. Foóila sátor mazé tamám Ruháingga báiyain, bóinain, onorá Allattú becá-becí dua goró, añárár Arkán Ruháingga Salvation Armylla bóli becá-becí dua goró onorá. Allaye ítararé kamiyab goríbolla de zitaibólla bóli. Toi yiántu onorár muúntu de asé ekkán Arkán Tribunot de asé hóbor tuli ainnóm ma. Toi endilla aróggua báiye de asé añárár Nurul Amin báiye de asé ekkán post tuillé Twitteror mazé. Toi foóila sátor mazé yiántu ziyán néki onorár muúntu Arkán Tribunor hóbor ainnóm. Yián óiye de hóbor aziya 4 taríkor. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké, aññí onoráre de asé baiththá gorí Ruháingga hotár mazé hoói. Toi Mondhór uttore Arkán Ruháingga Salvation Army loiyóre, AA loiyóre de asé bicí hótara mukabela solér. Arkán cóoror Mondhór uttore becá-becí zaga ókkolor mazé Eprilor 3 tarík óite cúru gorí Arkán Ruháingga Salvation Army loiyóre Mog bagi zibá AA asé, itará dunúzonor dormiyanor mazé becá-becí hótara mukabela solér. Gelde 3 tarík óite, gelde hailla óite eri eriya. Kintu mukabela solar mazé 29 tarík, 3 mac, 2025 óite dóri aró solat asé. Kintu gelde hailla 3 tarík óite aijja foijjonto bicí hótara, becá-becí zaga ókkolor mazé mukabela solar mazé asé. Onorá becá-becí dua goró. Toi aró lekédde Arkán Tribune Newsor mazé Mondhór uttore Salifarangor dháke ziyán néki Doóinor Faár bóli hoiyóre asé, yíanor mazé e Mog bagi zibá néki asé, ítarar gáñthi uggúare Eprilor gelde hailla 3 taríkor din eriya Arkán Ruháingga Salvation Armyye mariyóre fóttu fana gorí félaiyé. Mariyóre ekkuare ki gorí félaiyé? Fúra félaiyé. Toi endilla aró lekédde, uttoror faárot ziyán néki Salimarang asé, fara yíanor mazé zibá Mog bagi asé, Akrempar, Akain Sobbung, e zibá néki asé, yíanor mazé mukabela óiye de íbar mazé Mog bagi becá-becí mara háiye, aró de asé becá-becí Arkán Ruháingga Salvation Armyye ziyata dóri félaiyé. Yár baade aró Arkán Ruháingga Salvation Armyye Tombru ziyán néki Nemre asé, yíanor mazé ekkán de asé, er gáñthi asé, kans ekkán asé. Yíanor mazé yó de asé bicí hótara mukabela óiye. Mukabela íbar mazé zalem Mog bagi zibá néki asé, ítara becá-becí mair háiye, aró de asé becá-becí ziyata Arkán Ruháingga Salvation Armyye dóri félaiyé. Yár baade aró Mondhór uttore Labbóza ziyán néki fara asé, fara yíanor hañsá-hañsá Arkán Ruháingga Salvation Army loi Mog bagi AA loiyóre dinor 12 baze óite larái cúru goijjé. Bicí lamba thaim dóra larái goijjé, mukabela bicí hótarar sáte. Endilla aró Mondhór uttore Labbózar ziyán néki fara asé, yíanor hañsá-hañsá Arkán Ruháingga Salvation Army loi Mog bagi loiyóre mukabela óiye de íbar mazé becá-becí Mog bagi mair háiye, endilla aró de asé ítarar sóru saman ókkoló Arkán Ruháingga Salvation Armyye kobza goijjé, ítarar de asé Mog bagir fóuso ziyata de asé becá-becí dóijje. Endilla aró ziyán néki Sáf Bazar hoó, añára Ruháingga hotár mazé, Bormá hotár mazé hoó de Thamminsa fara ziyán néki asé, yíanottú uggúa maincé de asé Arkán Tribunor mazé, cenelor mazé hóbor diyé de, Arkán Ruháingga Salvation Army loi, AA loiyóre, Mog bagi AA loiyóre dinor 12 baze óite larái cúru óiye bicí hótarar sáte. Toi íbar mazé Arkán Ruháingga Salvation Army ar Arkán Ruháingga Salvation Armyre maribálla bóli Mog bagi ókkolé drone ókkoló estemal goijjé. Baade bicí hótara mukabela óiye. Yián de asé Tamensa ziyán niki Saf Bazar asé, yíanottú uggúa maincé Dhaka Tribune, Arkan Tribune Newsor mazé zanaiyé dé. Endilla Busidongor mazé ódde de asé Mog bagir gáñthi ekkán roiyé. Arkan Rohingya Salvation Armyye maijjé. Eprilor 3 tarikor din gella hailla 1 gónta foijjonto mukabela óiye. Endilla onora muúntu de asé, aró de asé, beca beci hóbor ókkol asé, iínoré de asé, ítara beggínoré dola goríyoré, muúntu aró tulíyoré aníbo, en hoiyóre leikké. Toi yiántu de asé, mukabela ibár mazé, aziya dinor mazé, añárar uggúa Ruáingga bái, Arkan Rohingya Salvation Armyr fous, Muhammod Yahaya, Busidong elakar, e bái uwá de asé, aziya cóhid óiye. Onora tamam Ruáingga báiyainde, bóinainde dua goríba. Añárar báiyainde endilla hótora mukabela gorédde mor Ruáingga báiyain ókkol, hóborot leikké din baade, onoráre aññí uggúa Ruáingga hísabe hoóidde, beci hótora mukabela gorér. Hár zagar mazé, hás gorí onoráre hár thaimor mazé hoór, 29 tarík óite dóriyoré aijja foijjonto lagatar mukabela gorár mazé asé añárar báiyainde. Onoráttu hóbor asé né nái? Onora mor báiyain hóbor soó. Hóbor nofódde óti gile onoráre hoóidde, aññí yó Ruáingga de tolla bóli, aññí yó Arkanor ekana gucíttu hóbor hóbori loiyí de, beci hótora mukabela gorér añárar báiyainde, beca beci kamiyabi ór, beca beci Mog ókkolóre jahannamot foóñsar, beca beci Mog bagi ókkol dóra ar ziyata. Te tolla onora dua goró, Allattú sirif dua goríba de mor báiyain, sirif dua goró. Arkanor zobinor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununiye bag ókkol toiyar gorí di félaiyé. Bag íine ozirani maredde Mogore. Mog fool fool ói zargói mor báiyain. Hétolla onora dua goró, beca beci dua goró, añárar báiyaindólla. Incáalla, ARSAr torfóttuno, ARSAr oficial ekónottúno, incáalla, muúntu uçí video, foto beggín uçí aibó bóli, ítarar torfóttuno hóbor ókkol uçí aibó bóli, incáalla, acá ummid gorír. Toi ar ze bái ói niki uggúa cóhid ói giyé goi. Toi ibálla yó onora beca beci dua goró, añára fura Ruáingga koumor azadilla, fura Ruáingga koumor zobinolla bóli aziya bái ibá de asé, lorair moidanor mazé Mog bagi mari mari óre de asé aziya cóhid óiye de. Fura Ruáingga koumolla kurbani diyé de Muhammod Yahya from Busidong. Beca beci dua goró, añárar báiyaindólla, Allaye de asé ítarare kamiyab goríbo incáalla. Ziyán de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr military general ARSAr, zibá añárar ustad Khaled asé, ibáye de asé Mog bagire hoiyé, tuáñra Arkanottú noóite zoogói, noóite de asé tuáñra añárar loi mukabela goríbolla joldittú joldi aái zoogói, añára toiyar. Añára tuáñrare entezar gorídde. Honódin tuáñrare de asé eri nodiyóm. Tuáñra zetó aibá, etó Arkanor mazé tuáñrare ki banaiyum de, hoborostán banaiyum de Mog bagir. En hoiyé de yián mor báiyain, aziya 29 tarík óite aijja foijjonto dekídde Mog bagir hoborostán sita hála bonedde Arkanor zobinor mazé. Ruáinggar híro ókkol, añárar Ruáinggar baádur, Ruáinggar maye biyáiye de cói, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zedún niki fous ókkol, zimmadar ókkol, membor ókkol asé, iín añárattú aré 100 gunná barik. Añára de asé aziya nizor maa, baf, femilire basaibólla oinno oinno decór mazé sára loiyí. Kintu añárar báiyain úne maa baf beggúnore bad di, ekana guccíre bad di, fura koumor raitolla de, fura koumor zobinolla bóli, Ruáinggar zobinolla, aziya Arkanor zobinor mazé zan der, Mog bagire mari mari óre de asé hoborostán banar, Mog bagir de asé sita hála banar. Te hétolla mor báiyain, ze zendilla hoibó houk, sóiyi morotfua uba, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ham gorér, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti juain óiyore Mog bagire marer. Ibáre hoóde Ruáinggar asóli morotfua, Ruáinggar asóli híro. Ar zedún asó beggún batel. Aziya engori maredde Mog bagire. Honó dhaháttu, ziín niki gundar fáti, dhahañtor fáti, feçor fáti, bikarir fáti, hóram magoinna fáti Bangladecót ziín asé, honó uggúa zanné? Nicár tebelor loi de dana loi fori táikke. Toi mor báiyain, hotá lamba hoibólla nosair, kilifó lamba ói zargói. Onora Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army añáralla bóli dine raite nogún zai, en idor kúcir moukar mazé maa bóinain, fuain, femilire eri di, aijja añáralla buli zan dedde, aijja añáralla buli, añára fura koumolla buli ítara gúm hoçé, hána hoçé, táka hoçé. Ítara dase aijja mehénnot gorédde Mog bagire mari mariyóre Ruáingga koumor zobin lodde. Ítarattú aré híro Ruáingga koumot ar hoçé faiba tuáñra? Ítaralla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.